السلفية. Вай ваша ву связе ваьлла. Сан ваша, ладугӀуш ду хьуна? Шайх, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Шайх, сан цхьа хаттар дара. Сан цхьа доттагӀа вара, шайх. ЧӀогӀа сигарка узуш ву иза. Ас цуьнга сигарка хьарам ю, сигарка ма оза аьллера. ТӀаккха цо и сигарка хьарам яц бохура. ТӀаккха и сигарка озар хьарам дуй, шайх? ХӀа, сигарка озар хьарам ду боху ахь? Дуй боху ахь? ХӀаъ, боху хьуна, шайх. Сигарка озар хьарам дуй аьлча, сигарка озар хьарам ду шуна, дукхахболу Ӏеламнехан шен тӀехь барт хилла. Амма Ӏеламнехан къовсам хилла, цунах зе долий, ца долий аьлла. Амма цунах вайн зе хуьлуш хилар сецначул тӀаьхьа, и сигарка вай оза мегар дац. Амма бусалба стаг цунах ларлуш а, гена волуш а хила веза.